Nah, halo guys, hari ini aku pengen nunjukin squishy aku ini yang dari ini ya bisa. Nah ini yang kacang ya, ini warna biru. Terus ini ada apa ini? Oh, squishy unicorn juga dari bisa. Nah ini ada sushi. Ini sushinya lucu ya guys, gambar anjing itu. Nah habis itu ini ada apa tuh? Unicorn ya. Ini aku nengok dikit. Habis itu ini ada unicorn warna pink tapi beda, dia saudaraan satu pelangi. Nah habis itu ini ada sushi, kalian mau makan wah enak. Nah habis itu ada di sini ada panda, sama sini bisa dibilang popcorn atau cupcake. Nah ini roti LOL. Nah habis itu bye bye.